Huijak koktwmani bisingtwi Assam hasteni phainai TR01F2938 marini khungsa Bolero malkhungo manjakha 60,000 bokol yaba tablet. Patimungo khoroktham drugs baniya khlainairokno romkha Churaibari thanani police. Hatio aboni hati dor 6 crore ni slaibo kwbang wngnai. Hasteni laibumao aswk kwbangma marini yaba tablet romwi manyakho police. Huijak koktwmani bisingtwi Assam hasteni phainai TR01F2938 marini khungsa Bolero malkhungo manjakha 60,000 bokol yaba tablet. Patimungo khoroktham drugs baniya khlainairokno romkha Churaibari thanani police. Hatio aboni hati dor 6 crore ni slaibo kwbang wngnai. Koktwmao saimankha, chasal aichugo North Tripura hangkhorni Superintendent of Police Bhanupondo Chakraborty ni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Assam hasteni simi kwbangma marini yaba tablet hasteo phai tongo hwnwi. Koktwma mankheno North Tripura hangkhorni Superintendent of Police ni twidulmung bai Churaibari naka point o vehicle checking o asukha Churaibari thanani police. Aboni yagulo koktwma tongmani hai khe phai sokphaikha TR01F2938 marini khungsa Bolero malkhung. Aboni yagulo malkhungo naituknani chengkha police. Malkhungo naitugwi manjakha kaidok packet yaba tablet, kaidok packet bisingo tongo phekjaknai 60,000 yaba tablet. Aboni yagulo malkhungo kasajak khorokthamno romkha Churaibari thanani police. Romjaknairok wngkha Subhankar Debnath, umor bisi 43, Idris Mia, umor bisi 36, tei Rajat Pal, umor bisi 42. Khorokthamno Sonamura bwkhakste amchaini. Manjakmani yaba tablet rokni hatio aboni hati dor 6 crore ni slaibo kwbang wngnai hwnwi sakha North Tripura hangkhorni SP Bhanupodo Chakraborty. আসলে প্রথমে আমি আপনাদের মাধ্যমে ধর্মনগরবাসীকে ধন্যবাদ দিতে চাই। যদিও খবরটা এসেছে সোনামুড়া থেকে, তো পাশাপাশি ত্রিপুরার মানুষ, রাজ্য সরকার যেমন নেশামুক্ত ত্রিপুরার জন্য মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যথেষ্ট প্রচেষ্টা করছেন, পাশাপাশি সমস্ত ত্রিপুরাবাসীও চায় যে যুব সমাজ এই নেশার করাল গ্রাস থেকে মুক্ত হোক। তো এই আজকের যে খবরটা, এটা সোনামুড়া থেকে এসেছিল আমার কাছে, গাড়িটার ডিটেলস দেওয়া হয়েছিল। এই গাড়িটা কালকে রাত্রেবেলা 12টার দিকে গিয়েছে আসামে। তো আজকে সকালবেলা ভোর রাত্রে গাড়িটা মাল নিয়ে এসেছে, তো আমরা ধরেছি। গাড়ির থেকে তিনজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। একজন হলো শুভঙ্কর দেবনাথ, 2 নম্বর ইদ্রিস মিয়া, আর 3 নম্বর হলো রজত পাল। তাদের তিনজনের বাড়ি সোনামুড়া ধনপুরে। গাড়ির থেকে একটা বোলেরো গাড়ি, গাড়িটার নাম্বার হলো TR01F2938। এই বোলেরো গাড়ির থেকে আপনাদের সামনে 60,000 ইয়াবা ট্যাবলেট ধরা হয়েছে। এটা মারাত্মক মারক, এই নেশা সামগ্রী। একটা ট্যাবলেটের দাম 1000, তো 60,000 দাম হলো 6 কোটি টাকা। তো অনেক মানুষ বেঁচে যাবে, অথবা অনেককে এগুলি, শুধু যে এগুলি নেশা করে এমন না, এগুলি খাওয়ার পরে মানুষ ক্রাইম করে। বিশেষ কিছু ক্রাইম আছে যেগুলি, এগুলি খাওয়ার পরে মানুষকে ইনস্টিগেট করে ক্রাইম করার জন্য। তো ত্রিপুরাতে ক্রাইমও কমবে এবং এই ধরনের প্রচেষ্টা সামনের দিনও জারি থাকবে। NDPS Act kerongo FIR naharwi patimungno chaitogwi naitugwi tongo tabuk police. Koktisalo khorokthamnono hangkhor dorbar nogo tisanai police. Bureau Report, Chini Khorang.